فليتفضل مشكورا. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala aidan, laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan, addibu auladakum bi salasi khisalin, hubbi nabiyyikum wa ahli baiti wa qiraatil Qur'an. Au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang Ustaz muliakan, para guru-guru kita yang hadir dan guru yang tidak hadir. Kita doakan guru-guru kita semuanya, mudahan mereka sehat walafiat, dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan segala hajat-hajatnya, dan mudah-mudahan mama abah ikam di rumah jua mudah-mudahan sehat walafiat, hajat kabul, duit lancar, sehingga kawa mangirimi ikam barataan banyak kirimannya. Amin ya rabbal alamin. Terutama kita doakan Ustaz Abdurrahman yang belum kawin, mudahan capat kawin. Dan kakawanan handak kawin, mudahan capat kawinan. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah, marilah kita sama-sama banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ini malam kita dikumpulkan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat, diberikan umur, diberikan sehat oleh Allah Ta'ala, sehingga kita barataan kawa bakumpul di tempat yang mudah-mudahan tempat ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam rangka acara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah kita memperingati orang yang paling mulia dan dimuliakan oleh Allah Ta'ala, ialah memperingati maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berharap kita kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia ini, kita barataan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan oleh Allah Ta'ala menuntut ilmu, dimudahkan Allah Ta'ala menghafal pelajaran, dan kita berdoa juga mudah-mudahan kalian semuanya menjadi pewarisnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam selalu kita panjatkan, kita curahkan ke hadirat orang yang paling mulia, yaitu Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita alhamdulillah tidak ketinggalan, di mana di bulan ini kita tahu barataan ini adalah bulan yang mulia, bulan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Rabiul Awal. Sebahagian ulama menyebutkan bulan yang paling afdal dan mulia itu adalah bulan Ramadan. Karena di bulan Ramadan ada malam Lailatul Qadar. Ada yang mengatakan bulan Rajab, karena bulan Rajab terjadi Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada juga yang mengatakan bulan yang paling afdal adalah bulan Rabiul Awal. Karena bulan ini lahir orang yang membawa kemuliaan, segala kemuliaan. Kadada bulan Rajab, kada jadi mulia amun kadada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada malam Lailatul Qadar kalau kadada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita barataan dimuliakan Allah Ta'ala, berkat memuliakan orang yang dimuliakan Allah Ta'ala, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni barataan handak mencari kemuliaan lewat ibadah. Ibadah kita kadang-kadang, ayo, jakanya kada wajibnya, jakanya kada dikontrol ikam sembahyang subuh, bisa banyak nang malandau. Nya lah. Jakanya kada bebunyi mikrofon tuh nah di masjid tuh, banyak nang kada sembahyangan, banyak nang kada bajamaah. Artinya kalau kita handak mulia dengan ibadah kita, dengan keikhlasan kita kepada Allah, jauh banar kita ini handak mendapat mulia daripada Allah dengan ibadah kita. Lewat puasa, adakah sini nang maamalakan puasa Senin Kamis atau puasa Nabi Daud? Hah? Ada nang puasa? Hah, alhamdulillah. Mudahan berkah. Ya Allah, takumpul kita lawan urang nang rajin puasa. Mudahan kita barataan dimuliakan Allah karena ada anggota kamar kita nang hadir, urang nang maamalakan puasa. Ya kan? Karena itu ibadah. Berat puasa itu kenapa ya? Urang makan kita kada. Teng teng teng, lonceng bebunyi. Nang puasa kada. Ke urang makanan, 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 masya Allah. Lauknya takana ayam ha pulang. Takana lauknya napa, nah nyaman misalnya. Jar cacing nah dimakaninya, digurugutinya parut kita. Makan nah, ayu ja pacah ja sudah. Bebuka aja. Bebuka aja gen jar. Jadi jar si siapa namanya? Ya Sidik. Kada, aku handak puasa. Wah. Memang bagus urang nang mun kawa ikam nih lah tampulu bujang, tampulu ikam surangan maamalakan puasa tuh bagus. Karena ilmu itu perlu wadah nang luas. Perlu wadah nang luas. Kalau ikam isi makan, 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 makan. Makanya ilmu tuh lambat masuk ke dalam. Kenapa ya? Kahibakan nah nasi. Kahibakan makanan. Perlu puasa. Mun pina kada nyaman lauknya, baik puasa aja gin. Ikam tahu jadwal makan kalau sudah. Misalnya hari Senin ini paling lauknya kena anu apa, ayam. Ayam pun juga saikung tatak 45. Urang saikung tuh 14 aja tatakannya salah. Ini di sini 40 sampai 50. Batisnya nih nah, mulai batis sini sebuting, sini sebuting, sini sebuting. Nah, berapa tuh? Coba ikam di rumah, ya Allah, mulai batisnya, kukunya aja ditatak sampai sini. Surangan nah, masya Allah. Ini namanya berakit-rakit kahulu, berenang-renang, basakit-sakit dahulu, bersenang-senang. Yakin, seyakin-yakinnya Ustaz, ikam ni barataan pacangan nyaman hidup kena. Pacangan jadi orang sukses barataan. Kenapa? Kalian mendahulukan sakit daripada nyaman. Udah menjadi tabiat mulai dahulu-dahulu sudah. Urang nyaman tuh pasti sakit awalnya. Ikam lihati gambar Guru Sekumpul lagi sidin sakulah, kurus jua. Wahini, wahini jika udah batamuan nah. Setelah sidin jadi ulama, makanan apa handak ada. Kambing ada. Sini kada ada pang kambingnya. Kambing ada. Silakan guru makan guru. Silakan satinya guru. Silakan. Masya Allah. Insya Allah ikam kena jadi ulama barataan. Ya kan? Tapi sakit-sakit dahulu. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang. Ya kan? Banyak sudah orang membuktiakan bila nyaman, pacangan sakit tuh ujungnya. Tapi kalau sakit dulu, nyaman tuh ujungnya. Urang baranak tuh. Urang baranak. Sakit lah. Mulai mengandung. Yang itunya kada usah dikisahkan ya. Itu disensor. Pokoknya mulai mengandung sakitnya, kalau nang mulai itunya nyaman jua, cuma ada sakit-sakitnya. Hahaha ya. Itu belum paham, udah usah dikisahkan. Ini Ustaz Abdul Rahman betutup telinga jua. Pokoknya mulai mengandung tuh. Mulai betianan. Wah, nya uma ikam. Wah, ya. Mulai kancang parut. Ya kalo, 5 bulan. Ikam bayangan semangka 3 kilo andak di parut ikam tuh. 9 bulan andak. Kada usah 9 bulan, sehari haja ikam jarat semangka tuh andak di parut ikam sini tuh sehari. Nah, ikat. Kaya apa? Tahan lah. Nah, mama ikam tahan. Bukan sehari 2 hari, 9 bulan lebih. Nah, setelah itu nyaman lah sidin lah. Sakit selama 9 bulan. Barabah batelantang, sakit. Bahiring ka kiri sakit, ka kanan sakit, batiharap pacah. Ada urang betianan, anu, batiharap guring. Eda. Ikam dibawa ka pasar, dibawa ka pahumaan, dibawa ka toko. Diam nak lah, diam nak lah, diam lah. Kadang-kadang ikam dalam parut. Parut mama ditinju. Kadang-kadang ikam batagih. Mangga jar ikam. Paksa abah ikam cari mangga. Bang, beli mangga pang, ulun handak mangga. Kadada yang ai, jar weh. Kadada yang ai mangga. Cari pang dahulu. Cari ka pasar. Kadada mangga. Cari ka Barabai, hanyar tatamu. Kadang-kadang jauh. Siapa nang handak tu, mama ikam kah ikam kah? Jar urang nang mangidam-ngidam tu ikam nang handak, nang dalam parut nang handak. Lain ulun maka ai, lain ulun yang ai nang handak. Ni nah anak kita ni nah, anak pian kalo, pian kalo semalam manunggang ulun ya. Ya kah? Nah. Imbah itu ka 9 bulan, 9 hari, kadang-kadang sampai 10 bulan. Aduh, aduh. Ayo, ikam bayangkan, kada usah dibayangkan, rasakan aja. Ikam bahira nih lah. Bahira tahi ikam nih ganal nang kaini sakit lah. Ikam bahira nang kaini ganalnya tahi, sajam kada kaluar pada WC. Habang muha. Nang kaini. Apalagi nang kaini ganalnya. Lawasnya bahira. Kada lawas. Nah, paksa dianu cucul sedikit. Kaluar jua ai, nang kaini ganal, nang kaini ganalnya. Debruk ja gugur. Langsung pampan WC. Ai ikam buliknya. Buliknya imbah kaluar pada WC napa nah? Aja ikam ja. Bajalan nah tabirangkang nah. Burit masih bagarak-garak tet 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 ya. Kenapa ya? Ganalnya nang kaluar. Ikam bayangkan mama kita, ikam berapa kilo? Ada nang 3 kilo, ada nang 3 kilo setengah, ada nang 4 kilo. Beuh, ikam nih nah, nih. Sambung lagi sini nah. Minjam Ustaz lah. Ini kepalanya nah. Ini pang awak ikam lagi halus dalam parut. Bayangkan kalau di burit, ya kalo tahi karas biasa kaluar. Tahi kaluar biasa. Tapi kalau di situ itu yang kaluar kamih, darah haid. Adakah suah nang karas-karas nang kaluar? Deda, ikam ja nang kaluar seikung nang karas. Bayangkan mama ikam. Wah, wah. Ada nang tabalik mata. Jar bidan, tarus, tarus, yang mana nyuruh ya lah. Tarik, tarik kepalanya. Ah, terak, jar umang. Brak, langsung kaluar. Brak. Ayo, sakit kada? Sakit. Imbah sudah ikam kaluar, imbah ikam sudah kaluar, baisi anak, mamamu nih. Jar bidan, ini bu anak pian, alhamdulillah laki-laki, jar. Ada munasnya. Nah, mama ikam manjapai. Sakit lah masih lah? Sakit ai masih, cuma sudah terasa setengah hilang sakitnya. Kenapa yo? Dijapa-japai kepala, wah, alhamdulillah bakapala anakku. Japa-japai mata dua biji kaya urang jua. Picik hidungnya, oh, dua buting luangnya. Coba ikam hidung sabutingannya. Pas talismaan langsung mati ya lagi sudah. Sasak hidung. Japai muntung kaya urang jua, japai tangan satu dua, oh, lima jari. Nah, imbah itu napa ya? Ikam nah minum ya. Mama ikam tadi hilang sakitnya, melihat mendengar suara ikam tuh hilang sakitnya. Habis itu napa? Bisa betingkaung macam-macam macam. Nah, ya ikam nih barataan. Jadi kita nih lah mulai dalam parut menyakiti mama, imbah kaluar menyakiti pulang lah. Setelah jadi manusia, nih mama abah kita mulai lagi halus, masya Allah anak ulun, alhamdulillah. Berapa bulan bu anak pian sudah? Berapa tahun anak pian ini? Alhamdulillah. Mama mainan, bila lambat nukarakan tahambur mainan. Motor, ya wah, dihambur mainan urang, paksa mama ikam nukarakan. Nah, mulai ngintu tuh kita menyakiti orang tua kadang-kadang. Nah, sekarang ikam sekolah di sini nih barataan. Niatakan aku handak menyenangkan abahku, aku handak menyenangkan mamaku. Mamaku sudah mengeluarkan aku, bilang beoperasi, rabit burit sidin. Bejahit. Yang lah sakit. Ikam behira aja sakit, berdarah. Ini kada manusia nang betulang pulang. Ngak, gerak ja kaluar barataan. Kadang-kadang jar mama ikam, indah lagi aku baanak sudah, cukup ai sudah, cukup saikung ni gin, sakit tahu lah jar. Imbah ikam sudah bisa bajalan, jar mama ikam, saikung kah lagi lah jar baading jar. Nah, kan artinya sakit lah, sakit jua cuma banyak nyaman malihat ikam pang sukses sudah. Nah, ini niatakan kita. Niatakan kita sakulah di Darul Ilmi ini handak manyamani urang tua, manyanangakan mama abah. Bayangkan nih ikam, mama ikam ada nang di pahumaan, ada nang di toko, ada nang bajualan, abah ikam ada nang bajual pentol, tintot, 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 paman pentol, singgah aja. Yang lapah kada? Lapah. Semuanya gasan ikam barataan. Semuanya gasan ikam barataan. Harapan mama abah tuh sebuting aja. Mudahan ikam kawa membalas jasa mama abah ikam, ikam jadi urang alim barataan. Nih kita sakulah di sini nih lah, ya kah? Sakulah di sini ikam rela meninggalakan mama, meninggalakan abah, apalagi meninggalakan aa, meninggalakan ayang. Pian sakulah di mana kina? Ini siapa namanya kacamata nih? Said. Nah, Habib. Kada wani Ustaz jadi contoh apa? Itu siapa nama? Hah? Aino. Aino apa? Aino Rafiq. Urang mana Aino? Pulang Pisau. Jauh lah Pulang Pisau tuh lah. Jauh, bejalan 2 hari. Ujar nang Aino di kalas bepandir. Di kalasnya waktu ikam SD kah? MI, MI. Aku ja handak ke pondok aja ja. Jadi ja bibinian, mah akunya di pondok, tapisah leh kita sayang ja. Weh, kita sakulah sanawiyah aja nah. Si sakulah sanawiyah aja ja. Kada ja Aino, aku jar handak sakulah pesantren. Tapi ingatakan lah di sana pian lah bujur-bujur sakulah. Kaina bila pian lulus, mudahan kita bajodoh ja. Tatinggal. Janganlah, kada lagi sudah lawan inya sudah. Ampihan barataan, putusi barataan. Demi untuk ilmu. Sakulah di sini bujur-bujur. Sehingga walaupun ikam basakit-sakit, makanan sakit, segala-galanya sakit, tapi ingatakan, kaidah tadi bujur, lain hadis Nabi itulah, berakit-rakit ka hulu berenang-renang, itu lain hadis Nabi. Cuma bujur maknanya, kebiasaan kalau urang handak nyaman itu masih sakit badahulu. Kada mau urang tuh napa ngarannya, mulai atas pasti mulai bawah. Ustaz nih, Ustaz Abdurrahman, Ustaz Yusuf, barataan marasaakan badiri di kalas. Ya kalau salah, Ustaz tadiri pian lah. Wah, ini pintar sidin nih. Sehingga sudah tadiri. Gampang. Nah, ini kayaknya bungul jua orangnya nih. Sama aja jua. Ustaz, Bang, kalau saya dikisahkan, Ustaz ini luar biasa, Bang. Sama aja jua. Disuruh maangkut bangku bakuliling bahari nah. Nah, nyinyi telinga, jantik mudir, dia mudir. Biasa dipukul pakai sasapu, pas. Samahan jua. Tapi alhamdulillah. Itu berkat nang sakit-sakit tadi tu nah. Dengan kita dihukum, dengan kita napa ngarannya berdiri, itu dimotivasi supaya kita bujur-bujur sekolah. Bujur-bujur. Niatakan aja kita handak napa ya, menyenangkan mama abah kita di rumah. Tuh lihati, kita lihati sejarah Rasulullah. Sedikit kita memperingati Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dididik oleh Allah Ta'ala basakit-sakit. Mulai awal Nabi lahir, ada bisi abah lah. Abah Nabi kita. Belum lagi Nabi lahir, abah sidin meninggal dunia sudah. Ya lah. 6 bulan dalam parut mama sidin, abah meninggal dunia. Abdullah ayahandanya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib pamannya. Istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Nabi kita kada sawat melihat abah. Nyaman lah kada baabah lah? Nyaman lah? Kada nyaman. Nyaman bisi abah jua. Bah minta duit, bah kirimi ulun, bah sandal ulun pagat, bah, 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 nyaman. Itu bah yang manu ulun bah, hantam bah, jar. Abah ikam polisi, mana orangnya, jar. Soalnya nang dia anak tentara, kada jadi, kada jadi, jar. Ada tentara, ya lah. Bah, bah, bah. Kenapa maka Allah Ta'ala ambil abah sidin? Supaya Nabi ini jangan bah, bah, si bah, manja tu jangan. Ikam abah ada, alhamdulillah, di rumah. Ya lah, dilatih ikam kaya apa rasanya kada baabah, walaupun abah ikam di rumah. Ya ikam dikurung di sini nih. Makan, makan sorangan, maambil nasi, kadang-kadang gotong royong. Ya lah, kadang-kadang mambersih WC. Apa nak sekolah di pondok nyaman lah? Nyaman ai bah ai. Sekalinya abah ikam malah ikam babasuh WC. Ma, di rumah kadang bersih WC anakku nih ya, di pondok rajin banar bersihi. Tapi latihan-latihan seperti itu, itu akan menumbuhkan sifat tawadhu lawan ikam kena. Randah di. Pas Nabi kita lahir, berapa tahun? Ada manakan 5 tahun, ada manakan 6 tahun umur Nabi, masih halus lagi. Siapa yang meninggal? Mama sidin. Mama. Abah kadada, ma, si ma, ma. Kada lawas mama meninggal. Siapa lagi? Kai pulang. Ada ja kainya. Inilah, tolonglah ya, wan kai hidup. Lawan kai Nabi kita. Kada lawas jua umur Nabi 8 tahun, meninggallah Abdul Muttalib. Lawan siapa lagi? Lawan paman sidin, Sayyid Abu Talib. Sampai Abu Talib meninggal dunia, sampai babini lawan Siti Khadijah, Khadijah pun meninggal dunia, sehingga Nabi siapa lagi? Ujar Tuhan, "Nih, aku ada haja." Allah, walaupun aku kada bisi abah, walaupun mamaku di rumah, walaupun kaiku di rumah, ada aja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajin-rajin sembahyang, maka insya Allah ikam kaina sama seperti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru abah mama sidin kadada, mama sidin kadada, siapa lagi, kai kadada, tapi Nabi kita dibawa oleh Allah Ta'ala sampai ke atas langit. Tinggi makam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawa batamuan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han? Itu dengan berkat napa yo? Sabarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han? Jadi kita di sini nih mandiri dididik. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abah kadada, kita kaitu jua. Dua, supaya kita nih pintar. Supaya ilmu tu bujur-bujur jadi dalam awak kita nih. Pertama, harus memuliakan lawan guru ikam. Guru tu jangan sampai dihulu-hulut. Guru tu walaupun sahurup tatap guru ikam. Jangan sandal guru dibuang. Banyu guru belum guru minum habis sudah. Lambat sini minum, ku minum ai jar. Nah, guru ni ikam faktor utama. Karena ikam dahulu, kita bahari sebelum baguru bisa lah mangaji lah? Kada bisa. Alama, alif lam mim. Kada bisa nyebut alif lam mim. Coba ikam lagi belum bisa mangaji, melihat Quran apa bacaannya apa nih jar? Alif lam ra dibaca alar jar. Jar guru. Alir jar. Kini ai salah lagi. Nah, apa bacaannya? Alif lam. Siapa malajari itu ya? Guru. Dahulu ikam kada bisa baca kitab. Wahini nah, baisi kitab napa? Hah? Baisi kitab nang apa, nang anu, Fathul Qarib, Fathul Muin. Wah, gana-gana kitab membawa makin buhan aliyah. Nah, seini membawa kitab nah, masya Allah. Saat bila betamu buhan ikam membawa kitab nah aja kadang-kadang. Ma, jaku alim banar buhannya nih. Ya Allah, gana-gana kitabnya. Bawa kitab kena, artinya apa ya? Artinya luar biasa itu. Dahulu kita membaca ngalih banar. Nah, paguruan nih harus dimuliakan. Mudah-mudahan ikam jadi orang sugih barataan. Kawa ini kada kawa kita memuliakan guru dengan harta, udah dengan doa aja. Doakan guru-guru kita mudahan sidin sehat, mudahan sidin apa ngarannya parajakian, mudah-mudahan mendoakan guru itu hakikatnya bukan mendoakan guru, ikam nang dapat barakat. Ketika kita memuliakan guru kita, itu Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, sidin tu bila sembahyang kada suah kada mendoakan guru sidin. Imam Syafi'i setiap kali sembahyang didoakan Imam Syafi'i itu. Imam Abu Hanifah itu sidin, rumah sidin tu lah, bukan Imam Abu Hanifah, namanya Abu Yusuf. Abu Yusuf itu murid ulih Imam Abu Hanifah. Balajaran Imam Abu Hanifah. Yang lah, aku jar sidin kada suah mahunjurakan kaki ka rumah Imam Abu Hanifah. Bahunjur batis lawan rumah tuan guru ja kada suah. Rumah, misalnya rumah Ustadz siapa, Ustadz Tahir situ misalnya, ikam bangun. Nah, kada wani, apalagi di hadapan sidin. Guru, makanan, melambat pian kuhabisakan, jar. Nah, itu sehingga mereka-mereka bahari dengan mendoakan tuan guru, dengan menjaga adab lawan guru, sehingga mereka ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala alim-alim barataan. Alim-alim barataan. Pertama, perguruan. Siapakah? Siapakah? Jangan sampai aku ja bila Ustadz Abrar tuju aja, bila Ustadz si anu tu jar, aku buang sandal sidin kena jar. Jangan, kada boleh. Guru tu biar sahurup tatap guru ikam. Ikam kadang-kadang mangaji sakulah ka Jawa, sakulah ka Jakarta, sakulah ka mana, napa yu ulun kada pandapatan jar. Ujar ulama ada di Jawa Timur, Ustaz mendangar. Bila kita nih ngalih menuntut ilmu tu lah, imbah, maaf misalnya, imbah ikam pindah nih Darul Ilmi nih, imbah ikam pindah ka Darussalam, ka Dalwa, ka Ahgaf, ka Yaman, Planet belajar misalnya. Lalu kenapa ya ulun ja ngalih banar ja kada tapi paham ja, ngalih banar. Itu jar ulama nang menyebutakan, berarti ikam ada tuh tasalah lawan guru ikam nang dahulu ikam belajar, sehingga guru ikam tuh belum ridho lawan ikam lagi, sehingga itu menghalang masuknya ilmu, masuknya hafalan ke dalam kepala kita. Kenapa ya? Karena kita ada masih salah lawan guru nang belum beikhlasan lagi, nang belum barilaan lagi. Nah, makanya kita lebih ikam bila ampih misalnya, jangan bulik langsung. Mana si siapa tadi ngarannya? Ainu, mana Ainu? Ampih Ustaz ai, semalam baangkut sudah aja. Ah, kada tahu Ustaz nah. Nya langsung ja abahnya maambili, kada bapadahan. Wan kami ada salaman sakamaran. Kada cukup basalaman lawan sakamaran tu, kada cukup lagi. Yang paling utama lawan siapa ya? Guru-guru ikam. Datangi ke kantor. Kalau kada ada di kantor, datangi di rumah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ada apa? Ulun insya Allah Ustaz ai, ulun isuk handak ke Yaman. Insya Allah isuk handak ka Hadramaut. Insya Allah isuk handak ka Dalwa. Jadi doakan ulun sana. Ulun minta maaf kalau tasalah-salah bahari, nang banyu pian habis tu ulun han maminum rajin. Sandal pian hilang tu ulun jua menyembunyikan jar. Oh iya kah aja kok. Oh, kita pian nang pian pengajian tuh ulun kada suah bayar lagi Ustaz ai. Lima buting kita mun kada suah bayar, ulun jua maambilnya. Pantas ai jaku nang ikam nih. Bangkrut aku. Udah, aja. Jadi napa? Ulun minta ikhlas, minta ridha wan pian aja. Insyaallah ilmu ikam bermanfaat. Nah, insyaallah aja ikam sekolah. Terbuka ikam sekolah di lain tuh. Terbuka hijab daripada Allah Ta'ala kan ikam sudah minta maaf. Ai, aku ustaz salah, ustaz si anu, datangi pulang sidin. Supaya ketika kita menuntut ilmu di lain itu, guru lain itu nyaman masuk. Tapi kalau ada guru saikung nang menutup, ditutupi, maka ya ikam tuh kada pendapatan tuh. Nah, jadi itu penting banar tuh lawan guru-guru tuh harus bujur-bujur habis. Bujur-bujur habis kita kadada besangkut paut tuh kadada. Kalau jar sidin gantii kitabku, gantii. Kalau perlu labihi duitnya misalnya supaya sidin ikhlas macam-macam. Jangan sampai, nah, ya tadi banyak kesalahan kita langsung bulik, langsung bulik kada pada nomor HP kadada. Eh, ampih ka sidin, jangan sampai kaya itu. Ikhlasan barataan. Supaya ikam sekolah ke Jawa, masya Allah ini Ustaz ai, si anu pintar banar sekolah ini, ini alhamdulillah. Itu keberkahan guru kita yang pertama. Yang kedua nang paling penting juga adalah urang tua. Mama ikam, abah ikam di rumah. Abah ikam di rumah itu imbah ikam sakulah sini nih, nang asalnya kada bisa sembahyang tahajud, jangan kada sembahyang tahajud. Doakan mama nih, doakan ikam di sini. Ikam pun jua bila sembahyang, ya Allah mudahan mama ulun sehat, mudahan pada zaki. Doa urang menuntut ilmu mustajab. Mama ikam pang, abah ikam pang, ayo nah, ayo mbah, ayo, ayo umanya, ayo kita sembahyang. Ini anak kita di pondok. Mama ikam sembahyang tahajud, biar dua rakaat ha. Insya Allah ikam kena jadi urang alim besar gitu. Karena didukung oleh dua orang makhluk nang paling mulia di muka bumi. Pertama paguruan ikam, nang kedua orang tua ikam barataan. Maka dengan hikmah kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan mama kita, abah kita, ya kah, bujur-bujur ikhlas menyakulahkan kita di sini, mendoakan kita barataan sehingga ikam-ikam barataan jadi urang alim barataan, pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kainanya menggembirakan guru, menggembirakan orang tua, sehingga kaina ikam datang lawan Ustaz Abdurrahman, datang lawan Ustaz Abrar misalnya, ulun Ustaz ai alhamdulillah ini bisi pesantren, muridnya 20.000, masya Allah. Aku ja almarhum guru Kurnain, Ustaz Kurnain bahari. Aku ja sidin, amun ikam bakisah lawan aku kisah sugih, aku kada gembira. Ikam jadi pejabat, aku kada gembira. Tapi ketika ikam bakisah, ulun maajar Ustaz ai, aku gembira banar ja sidin. Ulun tapakai Ustaz ai di kampung, ulun wahini jadi anu, jadi imam, ulun wahini maajar di anu. Itu lebih senang aku ja sidin. Kenapa yo? Karena aku dapat pahala jua. Bila ikam jadi urang alim, guru-guru kita dapat pahala barataan. Makanya guru-guru barataan mendoakan mudahan ikam jadi urang alim, pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Itu juga nu saya sampaikan, ya lah, cukup sudah kita. Mudah-mudahan dapat berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa, mudah-mudahan tadoakan mama abah kita di rumah sehat walafiat, guru-guru kita sehat walafiat, dan ikam barataan jadi orang-orang saleh dan kaina pacangan babini salehah barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Itu saja yang ulun sampaikan. Kalau ada salah dan saya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas tausiah yang beliau sampaikan. Mudah-mudahan tausiah yang beliau sampaikan tadi kita semua bisa